Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror Rohingya bái boin? Acá gorí onora ze ziyót asó, Allah onorare gom raikké. Alhamdulillah, mui gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 or torfóttu onorar bái Nur Kamal. Aijja 29 tarík May 2021 or ekkán házindar hóbor. Mor zedún Rohingya bái boin Malaysiar mazé táko hás gorí, e news gán ekkán hóbor loi házir ói. E news gán tuáñralla kúb beci zoruri, fúnor nana important buzíyore, e video gánore mek gorír, ze zeddúr faro dur Malaysiar mazé añár fottí uggwá Rohingya báiyor hañsé e hóbor gán foóñsibálla onora share goríba. Oinno oinno country mazé zará Nur Kamal 360 channel or viewers ókkol asó, video enán onora no sailé faribá. Ar zodi hámicár dóilla onorattún Nur Kamal 360 channel or video re saité gom lage hoddé óile continue agor dóilla sai faribá, okay? So, añí e hotára lamba no gorí, baiththár mazé hoibálla saiyum, jiníssánor añí explain goríbálla saiyum. Lambar mazé no hoiyum, baiththár mazé ekká gorí foriyóre, beci no foijjum, ekká gorí foriyum news gán. Yá baade añárar zubanor mazé hoó foredde dorhari hotá ziín asé, iínoré onorar muúntun hoiyum. Toi kúb zoruri buzíyore jiníssánor añí record gorír, cómoi kúb hom, taratari gorí félaiyum. Toi e ze news gán añár bái boin zedún Malaysiar mazé asé, onorar muúntu jiníssán hoibálla sair. Aidde macór 1 tarík lóti zibá lockdown diyé, 2 cóptar beci hórahorí lockdown. Ibár mazé zará undocumented, mani zará eçé permit sára manúic táke, ítarare dóribo, operation cúru goríbo. JIM, Jabatan Immigration Malaysia, hítara karjokorom, forisalona karjokorom goríbo ítara. Jinis yián, mani mut hotá óilde, undocumented zará migrant asé bidecitta, ítarare 2 week zibá lockdown dibo, ibár mazé operation cúru goríbo, mani manúic dóribo. Beci hórahorí gorí óre manúic dóribo. Toi añí ki hoibálla buzáibálla aiccí hoddé óile hás gorí. Abar onora yián no buijjó, añárattú de card asé, Nur Kamal bái, añárattú de habos asé, UC letter asé, añárálla kessú no, añárar document asé. Yián no, yián añí fore hoiyum. Toi eçé aró hoddé hondilla buli hoiyé lamattún, yar age añára manúic dóri no fari de, manúic raké de zaga zeçé asé, area, detention center ba camp hor ziín hobo ho, eçé añárattún manúic rakíbar enough of zaga no accíl. Kintu hoddé ehón añára ki goijjí? Añára bekkín ready gorí raikkí. Ortát añára zaga sáf gorí raikkí, tuáñra ailé tuáñra zaga di faribólla. Okay? Yiánor mani zará lotte óibo taré, tuñí tún document ók goi, document sára ók, híin hísab goríbar time ín tarattú no táibo. Laán aitta zal mare dó añárar decór mazé hálot endilla gorí mari golai félaibo. Tuáñre check goitté goitté, verify goitté goitté bout din zaibo goi. Eén hoddé óile ki gorá foribó añárattún? Lockdown or time or mazé ze ziyót así, totally no lora foribó zagattún góttun. Totally, totally añárattún ei lockdown or Malaysia ze government or kanun law re hámaka mani za foribó. Ítara hoódde news or mazé, ibá uggwá aijja uggwá press conference or mazé hotá endan hoiyé, manúic detain goríbo, manúic dóribo, arrest goríbo, zaráttu document nái. Ehón hotá óilde tuáñttu document asé né nái, yián no aiyér. Eçé hoiyé de endilla ba, zal marilé zalor mazé zaá fore, tañr thani señsai laibo. Document asé né nái, check goitté goitté fore deri ói zaiboi. Yiánolla añí yián hoibálla saiyum, mor zedún Rohingya bái boin asó, muúmikká 2 cópta lockdown or mazé manúic dóra cúru goríbo, manúic ókkolóre arrest goríbo. Ítara to cúdu undocumented hoiyé de, kintu document tákile loi zaiboi. Yián añí zeén buzír eriya, eçé check goríbar e cómoi ín nái. Manúic talaiyóre zoma goríyóre ek zagar mazé ezzon ezzon verify goríbo, e cómoi ín no tákibo. Kiyólla tuáñre ek zagar mazé talaiyóre verify goitté goitté to corona virus aga gori zaibi. Tuáñre loi zaibo borabor, loi zai bade ziín gora fore ín fore goríbo. Aró hoódde beci hora óibo de yián hondilla. 800 lótiyóre decór mazé 800 road block tákibo. Yá already 600 lótiyóre di félaiyé. 800 road block tákibo, foñte gañçe block ókkol dibo. Añára meérbani gorí, zedún añár bái boin Malaysiar mazé táko, ei sorkaror kanunoré, lockdownoré no maniyoré, foñte gañçe zodi se duñra-duñri goró, motorcycle loi, gañri loi, hoi no fari. Dór háile ki ó? Yiánolla bóli, yián ekkán húciyari dibálla bóli onorar hañsé aiccí. Meérbani goríyoré ítara ze 2 háftar bútore manúic dórai cúru goríbo hoór, añára foñte gañçe totally duñra-duñri za no fore de zagar mazé híkka no zaiyum. Beci zoruri emarjensi, añárattún góror bazar sazar lager, dháke duanot zai, ekzon zaiyóre toratori bazar gán gorí loi aiccúm. Beci hóraf Malaysiar mazé koronaváirasor hálot beci hóraf, din din beci bari zargói. Meherbani goríyóre añára hás gorí zedún Rohingya mor adoijja bái boin asó, añára añárar zator nam hóraf no goijjúm, koumor nam hóraf no goijjúm, añára bodnamir mazé no baziyum, añárare thibir mazé, hóboror mazé lekaleki no goré fán, goto bosóror dóilla añárare bodnam no fán dec yíanor mazé. Toi yían hás gorí yían onorar ei jinísan kiyólla añí onorar mottú kiliyar goijjí hoibar one. Añára huciyar tákibolla. Bout báindottú kard asé, bout báindottú kard nái, bout báindottú UC letar asé, kiyóttu nái. Ar bout házaro maincóttun kardor dheitó mori giyói. Yián hoddé óile aró zamila. Meherbani gorí ze ziyót asó huciyar tákiba, nizoré sef rakíba, ar zonoré sef tákibolla diba. Ziyót ziyót añára gethering no goijjúm, endilla ek górot ek górot beraitó no zaiyum, ekzon arek górot. Erfore mani zedún jinísottú añárattú basi táka foredde asé, beggúnottú añára basi tákiyum meherbani gorí. Yián onorar hañsé hoiyí, yián lamba ekkán nius, eddur foribar, eddur hoibar zorurot nái. Ortát mot hotá óilde, añára ei lokdaunor thaimor mazé nizoré sef gorí tákiyum, huciyar tákiyum. Zarattú kard nái, zarattú dokument nái, tuáñra aró beci huciyar tákiba. Hoi faro to, uwá dile, gira uwá dile, girattú daibar honó mikká fot no táke. Borabor ódode gola gorí garir mazé. Goillé hoddé óile bout dinor tolat, bout, bout thaim zaibói tuáñttú nelon. Tuáñttú kard tákok, no tákok. Nái de tar fáñti tuáñre loi zaibói. Yián hoddé óile tuáñttú yián nele yián hoddé bout thaim, lamba thaim zaibói. Huciyar tákiba, fote gañçe duñra-duñri no gorí mara. E hoóide rud blokor mazé ere gola no dim motorsaikel gari. Allaye añáráre e biyaramottu, e COVID-19or biyaram ibáttu beggúnoré sef rakók. Allaye añáráre beggúnoré hefazot rakíbo, incállah. Toi yián onorár hañsé ekkán añí just baiththá mikkáma hóbor zanaibálla saiyí, zedún mor bái boinain Malaysiar mazé asó, meherbani gorí nize fúni baade oinno zonoré share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.